Prophet David Mbewe ndi mmodzi mwa maprofeti otchuka komanso olemera kwambiri mdziko la Malawi. Iyeyu ndi mtsogoleri komanso founder wa mpingo otchedwa Living Word Church, omwe likulu lake la mpingowu lili kumachinga komwenso ndi boma la kwawo kwa profetiyo. Koma nkhani imene yayaka moto panopa ndi yakuti profetiyo anayambisa chipani chake cha ndale chotchedwa Liberation for Economic Freedom kapena kuti LEF. Chipani chimenechi Prophet David Mbewe anachilembesa kuboma ofesi ija yolemba zipani za ndale pa 9 January mchaka cha 2024. Prophet David Mbewe ndi olemera kwambiri amene ali ndi zimagalimoto zochuluka zapamwamba ndiso zodula, ndipo ena mwa magalimoto ake ndi opasa chidwi ndithu a ndalama za nkhaninkhani. Iyeyu alinso ndi ndege ija imene pachizungu imatchedwa kuti private jet. Iyeyu anapeza malo ku phiri la Machinga ku Nkhalango, malo abwino ndithu pa boma la Machinga, kumene anamangako nyumba yake yapamwamba zedi yogona, nyumba ija imene imangotchuka ndi dzina loti mansion. Komanso kumalo kumeneko anamangako chechi chachikulu cha mpingo wake cha Living Word ngati headquarters ya mpingowu, komanso anamanga lodge kumaloko. Prophet David Mbewe anayamba kuziwika mzaka za 2010, 11 ndi 12 pamene anayamba mpingo wake kumalosa, kumeneli ndi boma la Zomba. Koma nkhani yayaka moto ndi yakuti profetiyu panopa waiponyera kwakuya game pandale, pamene pa 12 Oktoba mchaka cha 2024 anapangisa msonkhano wake wa ndale pa Nyambadwe ground kumeneko ndi ku Blantyre, kumene iyeyo wanenesa kuti chipani chake chabwera kuzawombola anthu pa mavuto mdziko la Malawi. Pa msonkhano umene unachitika ku Nyambadwewu, David Mbewe anayankhula kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera akhazikise kafukufuku wapadera ofuna kupeza chimene chinapangisa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena 8 mu nkhalango ya Chikangawa mboma la Nzimba. Mu video clip imene ikuoneka pa screen iyi, Dr. Mbewe akufotokoza zimenezi. Pasiku la msonkhanoli mu mzinda wa Blantyre munagwedezeka pamene Prophet David Mbewe amayenda pa chindipiti ndi zimagalimoto zopasa chidwi ulendo wa kunyambadwe. Uku molalo inali mkati, anthu ochena matisheti a chipanichi, zinthu zambiri zikuonekano kuti zinthu zonse zinali mchimake. David Mbewe si mulendo ku chipani cha ndale, anayamba walowapo chipani chija cha PP mu nthawi imeneyi analowa cham'ma past 11, ndipo msonkhano wa atolankhani unachitika kuwauza anthu kuti walowa chipani cha PP. Koma kufika nthawi ya 3 koloko madzulo siku lomwero David Mbewe analengeza kuti watuluka mchipanichi. Anthu ambiri akufuna atatenga mpando wa president. Dziko la Malawi tayisirako anthu angapo kukhala ma president kuphatikizapo abusa. Mukuganiza ngati David Mbewe akhonza kukhala munthu amene dziko la Malawi linganyadire naye kuti tapeza munthu okuti akhonza kutitumikira? Ngati mukukhulupirira choncho, lolani tidziwe maganizo anu mu comment section below. Koma guys, please, ngati mwafika kumapeto yonchi ndi video is definitely kuti munachita subscribe. Koma ngati simunachita subscribe, kumbukirani kutero kuti ndizikupasirani zonse zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Is Sam Mavita here. Until I do the next video, see you.